Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 29 Zilyet. Nou demar avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, dan zot mesaz a lokazyon lazournen kont trafik imen ki demen le 30 Zilyet, Minis Zafer Entern e Sef Ziz Lakour Siprem in souliny lenportans pour Sesel ranforsi son zefor pour anpes sa kalite krim arive. Lotorite Lapes Sesel, SFA, pa pe dekouraz dimoun pour lapes oubyen konsonm bavara ziska ki zot etabli bann fe otour. Peser Roche Caiman pe ganny demande pour sorti dan landrwa kot zot mouy zot bato e kot zot vann pwason lo bazar, pa lwen avek larantre Eden Island. Touzour dan nouvel, en group 93 etidyan Lenstiti bann Ansenyan i graduate apre ki zot in termin zot letid lo nivo sertifika e diplonm dan diferan domenn. Minis pour Ledikasyon ansanm avek son delegasyon e osi plizyer manm Lasanble Nasyonal i vizit Anse Royale Youth Hostel. E aletranze, relasyon ant Lasin e Lanmerik pe kontinyen deteryore ziska en degre ki dirizan le de pei in forse pran kontak pour sey rezoud zot diferans. Annou swiv bann detay aprezan. Minis pour Zafer Entern in dir ki son minister pe travay dir pour idantifye e lit kont trafik imen. Sa atraver bann zefor kordinen, travay pros avek son bann partner. Minis Errol Fonseka in dir sa dan son mesaz a lokazyon Lazournen Mondyal kont Trafik Imen ki demen le 30 Zilyet. Nasyon Ini dedye sa lazournen pour sansibiliz e ranforsi bann zefor pour anpes sa kalite krim. Trafik imen i en lendistri ki zer plizyer bilyon dolar e ki pe kontinyelman evolye dan fason ki sa krim i ganny komet. Bann viktim sa krim ki pe arive partou atraver lemonn i ganny servi e abize pour profi, la kot zot perdi zot drwa e idantite. Minis Fonseka in dir i annan lespwar ki avek plis latansyon e zefor ki'n ganny mete pour fer lanket e prosekisyon, nou isi Sesel nou a kapab anpes plis zonm, fanm e zanfan vin viktim trafik imen. E zisteman, pour komemor sa Lazournen Enternasyonal kont Trafik Imen, Sef Ziz Ronnie Govinden li osi in anvoy en mesaz. Dan son mesaz, in donn serten sif bann ka kot trafik imen ki'n pas atraver sistenm zidisyer Sesel. In osi fer resorti ki lazistis, dinyite, legalite e respe i plase premye dan sistenm zidisyer Sesel. Depi 2016 ziska lannen pase, i annan wit ka trafik imen ki'n anrezistre e resevwar santans devan Lakour Siprem. De ka ki'n anrezistre an 2021 ankor pe espere pour ekoute. Dan son mesaz, Sef Ziz Ronnie Govinden in dir ki santans ki bann lakour in pase i osi konfirm langazman Sesel pour pran en pozisyon for kont trafik imen. Legzanp pli resan i sa mwan dan en ka kot de santans 15 an e 10 an prizon in pase. Sef Ziz Govinden in fer resorti ki bann valer tel ki lazistis, dinyite, egalite e respe i premye dan sistenm zidisyer e demokrasi Sesel. Alor, i pa en sirpriz ki bann lakour Sesel i aplik lalwa dan en fason zis e efektiv dan tou bann ka trafik imen, ler sa bann valer pa pe ganny respekte e ler drwa imen i ganny afekte dan sa fason. Tou le lannen, plizyer milye zonm, fanm e zanfan i tonm dan lanmen bann trafiker dan zot prop pei e osi aletranze. Trafik imen i afekte preski tou pei dan lemonn e Sesel osi. Wi, nou servi sistenm de gro zete, nou peze. Nou pa al ganny problenm pour al vann pwason dan bazar, nou. War koumsa. Nou vann avek bann proseser, bann dimoun ki aste an gro. Wi, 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 definitivman, yes. Lo bazar apremidi ti napa bokou varyete pwason. Dapre bann peser ki ti la bomaten, ti annan enn de vavara. In ganny freeze la, nou konpran? Sa vavara ki fer malad. Pa bann vavara fre ki nou vann la lo bazar ki fer malad. Ordinerman osi bann vavara osi ki nou pe vann la lo bazar la, nou lapes li lakot la. Pa tro lwen dan zil pour al lapes. Ozordi ti napa kantite vavara, ti annan en garson, ti annan en vavara, me i paret dimoun i demann kestyon lo la, war, dimoun pe per. Mannyer ou'n eksplike, fer dimoun per pour vin aste vavara. Ba en pe annan lavant vavara osi. Bon, manze vavara, nou pran nou vavara bouyon nou. Normalman, dan bann landrwa ki sa bann levennman i ganny raporte, plito dan bann rezyon parey Outer Islands, rezyon Farquhar, Aldabra, i mwen komen lo plato, so i sa bann landrwa ki en pe pli komen, bann landrwa en pe pli lwen, parey dan larezyon Moris avek La Réunion, bann landrwa kot sa i pli komen. Kote SFA la, eski zot pe ankouraz dimoun pour konsonm vavara oubyen bann lespes dan sa lafanmir, kwa? Well, nou pa pe dekouraz dimoun pour konsonm pwason. Me selman si zot annan okenn dout, parey nou pe, avek plis gidans from Minister Lasante, mon krwar Minister Lasante osi pa pe dekouraz dimoun pour konsonm pwason. So nou pa pe anpes dimoun manz pwason. Me selman si zot okouran pwason kekfwa in ganny lapes dan bann landrwa Outer Islands, zot kapab en pe pli konsyan. Me selman nou pa pe dekouraz dimoun pour manz pwason, pa manz pwason. Msye Govinden i dir ki en levennman parey ti osi rikorde isi anviron 20 an pase, me i pa sir avek ki lespes pwason. Vye babonn i en lot lespes ki Lotorite Lasante Piblik ti dir kapab ganny afekte par sa bann toksin. Sa bann mikroorganizm i kapab arive kot son growth i ganny afekte par letan parey i annan bann levennman lanmer, delo so, osi bann natural disturbance, parey letan i annan bann storm, osi i ganny link avek coral bleaching, osi letan i annan bann aktivite kot ki ogmant bann nitriyan dan delo, such as parey bann runoff. So i annan bann posibilite dan bann levennman koumsa kot sa mikroorganizm i kapab grandi pli bokou, ki kapab koz en pe sa bann problenm. Zot kapab pous lo bann gomon, e apre sa bann gomon i ganny konsonmen par bann pwason resif, e sa, parey mon dir, bann pli gro pwason i manz bann pli pti pwason, e sa toksin i akimile dan food web, e alafen di zour bann pli gro pwason ki kontenir en pe plis sa bann toksin dan zot tissue. An zeneral, Msye Govinden i dir ki sa lanpwazonnman i plizoumwen okazyonn bann malez, e se dan bann rar ka ki i fatal. Touzour an sa ki konsern peser e lapes, i annan bann peser Roche Caiman ki pe ganny demande pour sorti dan landrwa kot zot mouy zot bato e kot zot vann pwason lo bazar pa lwen avek larantre Eden Island. Chairman Lasosyasyon Peser Roche Caiman, Neddy Labrosse, in dir ki menm si zot pa ankor ganny detay devlopman dan nouvo landrwa ki pe ganny propoze, sa plan pou afekte lavant zot pwason. Nouvo landrwa ki pe ganny propoze pour peser Roche Caiman mouy zot bato e vann zot pwason i lo kote gos pon Roche Caiman ler ou pe desann anvil. I annan en ventenn peser ki mouy zot bato kot pon Eden Island e vann zot pwason lo bazar dan menm landrwa. Serten i anrezistre, lezot non. Bann fasilite ti ganny finanse par Eden Island e lakonpannyen konstriksyon Vijay an 2014. Chairman Lasosyasyon Peser Roche Caiman, Neddy Labrosse, in dir ki bann peser ti pe ekspekte ki zot ti pou reste dan sa landrwa. I pa premye fwa ki zot ganny demande pour sorti dan landrwa kot zot ganny lotorizasyon pour etabli zot. Bann peser marmay la avan menm, avan menm. Laba i annan lanmer sek laba ki ti anpes nou vin kot bazar laba. Apre la nou, zot i fer highway, tou dimoun i pas highway. Dimoun i pase laba anndan, i pas en pe rar, dimoun i fer plis highway, ou ganny mwan. Menm ler nou deside pour nou vin isi laba deryer Roche Caiman. Nou vin vann nou pwason, nou pwason ti byen vann kanmenm, nou pale tou bor semen. Zot in fer bazar, bazar in vann de trwa zour apre pa'n marse. Nou vin obor semen ankor. Zot in refer lot pti bazar ankor. Nou ponton kot Angelfish laba, nou vin ponton kot Angelfish. Nou la apre de trwa mwan, mon krwar pe aranz la, Eden in fer lakor pour nou vin la, mon pa konnen. La, letan nou la, letan, la, mon tande dir pe fer nou bouze. An se moman, i annan en baraz tol ki separ bazar avek landrwa kot zot bato i mouye. Souvan, dimoun ki aste pwason i bezwen fer letour sa baraz pour al ziska kot bato, vi ki lo bazar, pwason i ase rar pour rezon vann swet. I osi annan lezot fasilite ki'n kase. Msye Labrosse in dir ki sa bann keksoz i ranforsi krwayans ki vre ki zot pou ganny demande pour sorti dan sa landrwa obor Eden Island. Bon, kan i let okenn soz pour sorti, selman zot pe dir nou verbalman pour dir nou pou sorti. Zot sipoze fer meeting ek nou la, avan le 15, ou konnen ki dat la. Ki bann peser i agree konmsi pour nou sorti. Nouvo landrwa ki pe ganny propoze pour peser Roche Caiman mouy zot bato e vann zot pwason i lo kote gos pon Roche Caiman ler ou pe desann anvil. I pou nesesit fouy landrwa pour bato kapab mouye e konstri en nouvo bazar pour vann pwason. Anba pon travay pou bokou plis, i ankor annan restan debri premye pon ki ti konstri avan sa enn ki la konmela. I annan tiyo PUC ki pas anba pon e fodre fouy pasaz anba sa striktir pour bato kapab pase, menm avek mare ba. Me bann peser i annan en lot konsern. 3 er, 4 er, ler ou al dan delo sale, pour pwason lot kote, vi ki annan highway, loto isi monte, i monte. Dimoun ki pe monte, ki ti anvil pe monte, ti travay, parski se pwason, pa pe kapab aste pwason. Bann peser i osi swete konn vre rezon akoz ki zot pe ganny demande pour bouze, lekel ki pou finans bann nouvo fasilite e kan ki tou pou konmanse. Lotorite Lapes i ekspekte donn lenformasyon pour adres konsern sa bann peser semenn prosenn. Mona Dodin i ganyan Lakoup Prezidan apre ki in perform pli byen dan sa group 93 etidyan ki'n termin zot letid lannen pase kot Lenstiti bann Ansenyan SAIT. Parmi sa group ki'n graduate ozordi, ti 30 ki'n fer zot letid lo nivo diplonm e zot ti resevwar zot sertifika apremidi dan prezans Prezidan Wavel Ramkalawan. En moman ki anmenn bokou lafyerte pour en etidyan, se pour ranport sa pri pli prestizye, sa se Lakoup Prezidan. Apre son 4 an letid kot Lenstiti pour bann Ansenyan SAIT, Mona Dodin i akonpli son rev e i ofisyelman kalifye pour vin en ansenyan. In osi ranport pri pour meyer etidyan ki'n fer pli byen lo kote pratik dan size lar. Mon'n zwenn lansennyman akoz mon annan pasyon e lanmour pour bann zanfan e mon anvi zot progrese dan tou domenn, espere dan valer moral osi tou. E en pti pe ki ou vizyon pour ledikasyon? Mon vizyon i pour ede dan progre lemonn ek bann zanfan an zeneral, vi ki la nou annan bokou problenm sosyal. Mon anvi ede edik bann zanfan atraver bann keksoz mon'n aprann isi SAIT e pour fer zot avans devan dan lavi. Mona ti parmi sa 30 etidyan ki'n swiv zot letid lo nivo diplonm. E sa i dan diferan domenn, sa i ptit anfans, ledikasyon nivo primer e lo nivo segonder dan size teknolozi e lantrepriz, lar e ledikasyon personnel, sosyal e sitwayennte. Apard pri pour meyer etidyan dan sa bann diferan domenn, in osi annan pri pour etidyan ki'n montre plis zefor e determinasyon e ki'n annan sa latitid pozitiv, pa zis kot lekol, me dan lavi an zeneral. Sa i sa SNYC Award. E se Ashley Esparon ki'n ranport sa pri. Ashley i ti le sel garson dan sa group ki'n graduate. En lot moman for pour tou sa bann etidyan ti letan zot ti pret serman pour desarz zot responsabilite byen e pour vin bann bon legzanp. We will be true to our mission. To bring out the best in our learners. To bring out the best in our learners. We will be exemplary. We will be exemplary. In the discharge of our duties and responsibilities. In the discharge of our duties and responsibilities. Letan i ti pe adres sa bann nouvo zenn ansenyan, direkter sa lenstiti, Luciana Lagrenade, in fer zot rapel ki lansennyman i en profesyon nob e in demann zot pour anmenn sa diferans dan lavi zot etidyan. Why should we describe it as noble? Simply because of the high level of responsibility on people like yourselves, your lecturers, others, including myself, who opted for it. Because by opting for it, we ensure that we impart knowledge to our students, knowledge that they need to have. We demonstrate, teach, and promote attitudes necessary for work and life. We hope we inspire them into becoming better versions of themselves. We have to motivate them, discipline them, and we have to teach and ensure they learn and demonstrate much needed life skills that our country needs, that workplaces mean, and because all professions in the world depend on the initial teaching children go through from kindergarten right up to university. And I did it all. I owned every second that this world could give. I saw so many places and things that I did. With every broken bone, I swear I lived. Apre sa 4 an letid, sa group zenn ansenyan in plis ki pare pour anmenn en diferans e kontribisyon pour amelyor ledikasyon dan pei. E graduation pour bann etidyan SAYT lo nivo sertifika ti fer bomaten, sa ti dan swen ek devlopman zanfan e formasyon pour asistan ansenyan. 63 etidyan antou in konplet letid dan sa de domenn. Direktris SAYT, Madanm Lagrenade, in ankouraz sa group etidyan pour kontinyen persevere e devlop zot potansyel. Parmi sa 63 etidyan, 15 in konplet zot letid lo nivo sertifika dan swen ek devlopman zanfan e 48 dan ledikasyon pour asistan ansenyan. Zot in fer sa formasyon pandan en an. Zot ti konmanse an Mars lannen pase. Zot pou travay avek zanfan depi lakrèsh ziska P2. Dan sa group etidyan, i annan ki ti'n fek termin zot letid lo nivo segonder, tandis ki lezot ti deza pe travay dan lekol. Se Jacqueline Gilles ki'n ranport pri meyer etidyan pour son bon performans akademik dan swen ek devlopman zanfan. Dezyenm meyer ti Vanessa Chunking, ki pa ti prezan kot sa seremoni. Vi ki mon pe travay avek en manrmay otizm, pa ti vreman konnen ki vreman son devlopman. Alor, letan mon'n join sa, mon war li en bon linisyativ. Mon'n aprann bokou keksoz, menm keksoz ki mon pa ti ekspekte. Parey bann senp pti keksoz ki ou pou, konman en adilt, ou pou dir pa neseser pour en manrmay, me selman letan ou pe gete, i ede dan son devlopman fizik, mantal, e tou lezot devlopman ki vin avek. Mazin pour mon kontinyen, vi ki zot annan en progranm special needs, mon ti join ladan. Progranm sertifika dan ledikasyon pour asistan ansenyan i en nouvo kour ki Lenstiti pour Formasyon bann Ansenyan, SITE, fek entrodwir lannen pase, ki fer ki sa 48 etidyan i premye group pour pas atraver sa formasyon. Depite Direkter Letid kot SITE, Mavis Lespoir, i dir ki rezon par deryer sa formasyon se pour fer sir ki bann asistan ansenyan i ekipe avek bagaz neseser pour ed bann ansenyan dan laklas. Par egzanp, kot lakres, P1, P2, zot santi pour dir parfwa ki mannyer bann progranm i ete. Teacher parfwa i bezwen en pe lasistans, sirtou si i annan manrmay kekfwa ki, konnen bann ki en pe pli, pe pran en pti pe plis letan pour travay, me i annan bann ki pe pli avanse, ou bezwen sa dezyenm dimoun la pour donn lanmen, kapab asiste, sirtou avek parey sa ki nou apel numeracy ek literacy la. I en pti pe plis dan sa laliny koumsa. Se Sophie André ki'n ganny pri meyer etidyan pour son bon performans akademik lo nivo sertifika dan ledikasyon pour asistan ansenyan, swivi par Farah Panagari dan dezyenm plas. Mwan menm, mon kontan zanfan. Apre, mon anvi en travay ki stab. Mon aprann bokou lo kote zanfan li menm, mannyer pour travay avek zot. Mon aprann bann fason ki bann zanfan zot menm zot devlope. Apre osi, mannyer mon konman sa asistan mis, mon pou pli kapab vin sa bon sipor pour sa mis dan son laklas. I pa'n en kors ki'n fasil, akoz mon pa en dimoun ki annan bokou pasyans, sirtou avek bann pti, pti marmay. Me selman mon aprann ki mannyer zot devlope, ki mannyer zot aprann, akoz parler ou get en marmay, ou fors li fer keksoz ki i pa ankor kapab fer, me nou'n aprann ki i pas dan en sequence, zot aprann avek laz, parey, sirtou bann pti pti, zot bezwen plis sa lankadreman. Letan i ti pe adres sa group etidyan, direktris SITE, Luciana Lagrenade, ti demann zot pour kontinyen devlop zot potansyel. We hope that this will be the beginning and not the end for your self-development and for your professional development. What do I mean by this? Well, I mean that we look forward to seeing you learning as much as you can in your respective workplaces and returning for a more advanced qualification in a couple of years. So go apply what you have learned, improve on it, and better yourselves. And we look forward to seeing you here. Do not ever let today's certificate be the end of your journey to improve your knowledge. See it as a beginning, learn and grow from the experience. E zisteman, parmi sa 63 etidyan, i annan ki pe kontinyen zot letid lo nivo diplonm. E i annan ki pe deza ansennyen dan lekol apre ki zot ti'n konplet zot letid pli boner sa lannen. Minis pour Ledikasyon ansanm avek son delegasyon e osi plizyer manm Lasanble Nasyonal in vizit Anse Royale Youth Hostel. Sa ti enkli le de manm Lasanble ki sorti Praslin e osi manm Lasanble pour Anse Royale kot hostel i ete. Pandan son vizit, minis in ganny sans pour koz avek travayer hostel, osi byen ki reprezantan konsey bann zenn kot hostel. Egzakteman en semenn pli tar, apre vizit Komite Medya, Lazenes, Spor e Kiltir dan Lasanble Nasyonal kot Anse Royale Youth Hostel, ti tour delegasyon Minister Ledikasyon ansanm avek bann manm Lasanble Nasyonal ki sorti dan toulede distrik lo Praslin, ensi ki lezot manm Lasanble, pour fer letour hostel e koz avek bann travayer e etidyan ki reste dan sa rezidans. Sa i swivan en vizit ki Minis pour Ledikasyon ti fer lo li menm dan sa landrwa lannen pase. Dapre Minis Valentin, pandan son premye vizit, i ti'n deza konmans pran kont bann defi dan lafason ki hostel i zere e ki mannyer lavi bann etidyan i fonksyonnen kot hostel. Pour nou kapab rekonsevwar youth hostel, annou fer en vizit ansanm. E ler nou fer sa vizit ansanm, nou ava war bann pwen for, nou ava war bann febles, e prezan pour nou kapab adrese. Prensipalman, mon ti a voudre ki sa landrwa i vin en pti lakour an deor lakour pour bann zanfan ki vin isi. Ou konnen akoz bann zanfan i deplase vin la, e zot deplase akoz sa keksoz ki nou anvi ofer zot napa Praslin ou La Digue. Letan nou pe rekonsevwar hostel, i annan plizyer konversasyon ki antre dan zwe. I kapab, kwa ki nou kapab ofer Praslin, kwa ki nou kapab kontinyen ofer isi Mahé, ki mannyer nou sanz sa landrwa, kwa ki nou mete an plis, kwa ki nou tire. Mon'n ganny sinyal avek bann manm Lasanble ki zot pe al antre dan recess tre byento. E nou kapab servi sa letan, ler zot dan recess, pour nou zwenn, pour nou fer bann keksoz ki nou krwar i neseser. Nou a fer rapel ki bann pwen ki'n diskite fortman i bann menm pwen ki ti souleve pandan vizit par Komite Medya, Lazenes, Spor e Kiltir semenn pase. Sa i tel ki fasilite internet, lenprimri, akse avek computer e osi ler rantre lo rezidans pour bann etidyan pli matir. Malgre zot sorti lo de kote diferan latab dan Lasanble Nasyonal, le de manm Lasanble sorti Praslin i agree ki'n ler pour annan sanzman. Ozordi kot nou ete, i demann serten reazisteman. E dan nou diskisyon avek Minis, nou'n tonm dakor ki sa konsep ki mannyer i ete, nou pou revwar sa konsep. Baze lo bann diskisyon ki nou'n annan, nou pou annan en swivi. Definitivman, sa bann konsern ki'n ganny souleve par management hostel e osi bann etidyan dan sa fasilite, zot konsern pe ganny met devan e zot konsern pou ganny adrese. Dapre konversasyon ki'n pase, i osi annan en kontra anba ki hostel i fonksyonnen. Sa i osi bezwen revwar e met azour. Alafen, lekspektasyon se ki dan bann prosen devlopman ki pou annan kot sa hostel, bann travayer e etidyan pou eksperyans sanzman dan lafason ki hostel i fonksyonnen e lanvironnman sa letablisman. E swivan son vizit Anse Royale Youth Hostel, Minis Justin Valentin in lans lapel pour nenport ki ki enterese pour donn led e soutyen sa rezidans par pos Minister Ledikasyon. Mon pe osi lans en lapel avek bann partners, sirtou bann dimoun ki annan lentere dan sa landrwa, dan sa campus, donn nou lanmen, met en pe keksoz pour anbeli, par egzanp, en pe set sofa pour bann etidyan konstri zot en pti salon. I annan etidyan ki pe demann, pa etidyan, bann landrwa nou war i manke, parey washing machine. Ou konpran mwan? Nou pe viv dan en lepok kot bann etidyan, bann dimoun, wi, i annan sa lave deor ki ou fer, me selman osi i annan bann lave ki neseser, ki ou bezwen en washing machine, ou bezwen petet rearanz sa pti lakwizin, met en pe microwave, bann keksoz koumsa. I annan paran ki pe fer en bout, pe donn keksoz, Me la mon pe lans sa lapel, dizon, avek lakominote, bann biznes, Mahé osi byen ki Praslin e La Digue. Donk, ki mon pe dir zot, mon pe dir zot osi, zot kapab vin vizit sa landrwa. Vin vizit sa landrwa e gete ki mannyer zot osi zot kapab ed bann zanfan Praslin, La Digue, pour donn zot en lakour an deor zot lakour. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman Flavien Joubert pe partisip dan lansman proze Fon Konzwent pour Devlopman Soutenab ki pe fer kot lotel Intercontinental Balaclava, Maurice. Sa proze ki pe pou ale pour 2 an, pou kontribye dan kreasyon e letablisman lanvironnman favorab dan promosyon e lekonomi ver e ble dirab pour Maurice e Sesel. E Sesel pou ganny 705 000 dolar pour ki lazanda lekonomi ble i konform avek lobzektif devlopman dirab. Sa proze pou konsantre osi lo ranforsman bann partenarya ant sekter piblik e prive par soutenir linovasyon dan sekter prive. Proze pou osi kree loportinite lenvestisman ki pou benefisye lekonomi Sesel. Delegasyon kot lansman proze ti konpri Sekreter Prensipal Departman Lekonomi Ble, reprezantan Minister Zafer Etranzer e Tourizm, Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir, Minister Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri, Lazans Zesyon Salte e platform lasosyete sivil. E nou ariv a lafen bilten pour tanto. Pas en tre bon wikenn e bonswar.